Kumusta, mga idol? Yana nga adlaw, nakapag-nature trip na naman kita. Nakapagpataghom da naman iyo idol nga gwapo. Asya kasi ginbibilin hit akon lawas. Salit pirmi sinisipon ngan ginbabatok. Balitaw, mga idol, adi kita Kaputian Falls. Usa ko ini nga binabalik-balikan nga waterfalls didi ha Borongan City. Kagaganda kasi ngadi. Iton mga rock formations, it pamariguan, mataghom ngan halarom. Pwede ka liwat magbuso-buso. Ngan kadamo liwat ngadi it tawo, urog pa gin Sabado, Domingo. Otro pa yana kay bakasyon. Kaputian Falls, piho, bibisitahon. Ngan didi ini ha Barangay San Gabriel, Borongan City. Salit, kari ko ipakita hit kaupay ngadi ha Kaputian Falls nga namon gin-agian pakadi. Salit kada, laag kita. Didi ngani, adi kami Mang Inasal Borongan, didi kami mapalit hit amon pagkaon. Ngan an akon upod, syempre, an maghusay nga mga fyang. Hi Diyosa Babe ngan hi Luisa. Pakakuha naman an amon take out, largo kami ginikan. Wow, Luisa, endorser hit Mang Inasal. Ngan didi, on the way na kami ngadto Barangay San Gabriel. Kapapaso hit panahon yana, sakto, magpapataghom kami. Pakaabot namon ngadi ha Nagbak Place, nag-entrance kami, 10 pesos. Adi, matabok na kami hin sapa. Ubas, mga idol, dara hit kapapaso hit kalibutan. Adi, nagsasaka na kami, kapapaso talaga. Tikang ha Nagbak Place, maglalakat kamo mga 15 minutes bago kami ngadto ha Kaputian Falls. Maaram na kit dalan pakadi, kay ikaupat ko na nga pagkadi. Diri na mawawaog nga klase. Paglugsong didi, ibig sabihin, harani na. Tikang didi, mababati mo na it agos hit tubig. Butlaw. Pakadatong namon, namahuhay anay. Binutlaw an duduha nga maghusay. Ngan largo namon gintiman amon pagkaon kay pinanggugutom na. Kay nareklamo na hi Luisa. Kada pangaon na. Ngan syempre, habang nangangaon, magsha-shoutout anay kita. Shoutout kan Ma'am Avrinib Atikag. Shoutout kan Aiko Cardinio. Shoutout kan Ma'am Aida Canales from Balangkayan. Shoutout kan Ma'am Linsky from Guiuan. Shoutout kan Ma'am Lorvi Mingote from Oras. Shoutout it Samaro family from Ma'am Rowena. Ngan shoutout kan John Lloyd Amongo. Damo nga salamat ha iyo ngan hadton karuyag magpa-shoutout, ayaw kam kaawod pag-comment. Pag-comment kam para ma-shoutout kam next video. Kahuman namon mangaon, namahuhay ngan largo kami nanmarigo. Ngan nagkabuso an duduha nga maghusay. Grabe an guliat. Maupay hi Diyosa Babe kay silent la. Ngan damo liwat an namamarigo nga kabataan didi. Astig, nagkikinabuso. Binibisita talaga it Kaputian Falls it mga tawo. Kagaganda ba naman kasi ngan kaupay didi pagpinarigo. Ngan shoutout it Balod Warriors, yadto hira man mamarigo da man. Ngan shoutout liwat ha iyo mga ate ngan kuya. Sayang, waray pakabuligan iyo boodle fight. Ngan syempre, ako liwat mabuso. Syempre, gin-enjoy namon an amon pamarigo. Kaupay talaga ngadi ha Kaputian Falls, mataghom ngan halarom. Makakapagbabad ka talaga. Ngan didi naman, binalhin ak kadi ha igbaw. Didi naman ak parigo. Grabe, kalilinaw hit tubig. Ngan sinaruyong liwat ak didi, kaupay, mga idol. Asya in tak gintuturoy, mga idol. Ngan shoutout liwat kanda ate ngan kuya, nadatong pala hira. Ano man hikamo, san-o kam makadi ha Kaputian Falls? Maupay kay bakasyon, pagplano na kamo. Laag kam, samtang kaya pa it iyo lawas. Pag-unwind-unwind naman la dida. Ayaw kam puros trabaho kay napalagas it largo. Ngan kon karuyag niyo mag-nature trip, I recommend Kaputian Falls, mga idol. Bisitahan niyo. Ngan dinhi na la tubtob it aton video, mga idol. Sana nagustuhan niyo an aton laag yana. Ngan sana naupayan kamo han Kaputian Falls. Bye-bye, mga idol. Please like, comment, and share, ano, para ganahan ak paglinalaag.